Hui, aloha kākou e nā hoa hānau o ka ʻEkalesia ma nā lā hope nei. Uh, aloha lā Pākoa no kākou. Kēia lā e na Kawehi e hoʻokele ana i ka haʻawina. Mahalo nui kona hoʻomākaukau. Mahalo um, mau iā Jeff, kona hoʻomākaukau. Uh, makaʻala mau i ka ʻenehana no kākou i hiki ke hoʻolele ʻia ma YouTube. Uh, mahalo nui ko kākou hui ʻana i kēlā lono, mahalo nui kou kōkua, um, komo pū ʻana me, me mākou. A laila, iā ʻoukou e nā hoa e kipa mai ana ma ka ʻenehana, mahalo ko kākou hui ʻana. Uh, no laila, e hoʻomaka kākou me ka pule na Lono e wehe i kēia hui ʻana o kākou me ka pule wehe. Mahalo. E hoʻomalu kākou ʻAuhea ʻoe ka Haku ko mākou Makua i loko o ka lani. Eia nō hoʻi mākou ke ʻākoakoa nei ma kēia lā Sābati me ka mahalo no nā pōmaikaʻi pūlua āu i hāʻawi mai nei iā mākou. Mahalo mākou iā ʻoe ke Akua no kēia wā a mākou e hoʻolauleʻa ai no kāu Keiki hewahewa ʻo Iesū Kristo, kona hoʻokahe ʻana i kona koko no mākou, kona molia ʻana i kona ola mākou pākaiapulu. A ma, ma ona lā e hoʻoponopono ʻia ai nā pōpilikia a pau, nā pili, pōpilihua a pau, nā ʻīnea a pau, ma luna kona kīpoʻohiwi i kaulia ai kēia mau kaumaha, kaumaha no ko mākou pono. No laila, eia kā mākou leo pule, ko mākou leo haʻahaʻa, e mili, e mililani mau aku ai ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. A eia kā mākou leo pule nei ma kona inoa, a mākou e pule aku nei, ʻo Iesū ka Hoʻōla Pānaʻi. ʻĀmene. Mahalo nui loa iā ʻoe e Lono. Nani maoli nō. Uh, nāu nō e Kawehi. Mahalo. Mahalo kākou. A e hoʻomanawanui, e hoʻāʻo e hoʻolele i ka mana. Hiki ke ʻike? Maikaʻi? Maikaʻi nō. Oh, ʻo ia. Aloha kākou, ʻo wau kēia ʻo Kawehi Cammer. A e hoʻokele nei i kēia haʻawina no ʻApelila 14 i ka 20. Lā hoʻōla hou ʻia mai ʻo Iesū Kristo mai ka make mai. A nā berita me nā kauoha, a kai haneli ʻumi, a paukū ʻehā. No laila, um, ma ka hoʻomaka o kēia haʻawina hāpai ʻia uh, kēia haliʻa ma ka lā ʻekolu o ʻApelila, ka lā Pākoa, ma hope o ke kōkua ʻana me ka ʻahaʻaina a ka Haku i nā hoahānau o ka ʻEkalesia i loko o ka Hale Laʻa o Kirtland, ua ʻimi ʻo Iosepa Kamika lāua ʻo Oliver Cowdery mā i kekahi wahi e kūnou a pule maluhia A ma, ma ia lā, ka lā e hoʻohanohano ʻia ai um, nā Kalikiano ka, i ka mea hoʻōla hou mai, kēia hoʻōla hou mai ʻana o Iesū Kristo. A ua ʻike lāua uh, i ka Haku a me um, Iesū Kristo, a eia ka mea i ʻōlelo ʻia, ʻO au ka mua a me ka hope, ʻo au nō ka mea e ola nei, ʻo au nō ka mea i pepehi ʻia, ʻo au nō ko ʻolua mea ʻuao me ka Makua. A no laila, ʻo kēia kekahi o nā ʻōlelo kūikawā mai nā berita me nā kauoha, a pono pono au e hoʻomanaʻo mau um, i kēia ʻōlelo i mea e hoʻomanaʻo ʻo ke Akua ka mua a me ka hope um, a nāna nō i um, nāna nō e kōkua iā kākou i loko o ka wā ʻīnea e like me ka mea i ʻōlelo ʻia ma ka pule, um, he mea ʻuao ʻo ia me ka Makua e kōkua mai iā kākou. A no laila, uh, e noi ana wau i kekahi hoa e heluhelu mai i kēia berita a me nā kauoha. Mokuna 76, paukū 22. E Lono? Hiki. A ʻānō, ma hope o nā hōʻike he nui i hāʻawi ʻia mai nona, ʻo kēia ka hōʻike hope o nā hōʻike a pau a māua e hāʻawi aʻe nei nona, ʻo ia hoʻi, ke ola nei ʻo ia. A mahalo a nui. A he ʻoiaʻiʻo maoli nō kēia. A manaʻo kākou a pau, um, ʻaʻole kākou a pau, akā kekahi o kākou manaʻo ua hala loa ʻo Iesū. Eia naʻe, mau nō kona ola, a ʻo kēia ka ʻōlelo a um, Kamika, ʻo ke kāula ʻo Iosepa Kamika, a me kona kākoʻo ʻo Oliver Cowdery, me ka ʻōlelo, ke ola nei ʻo ia. A no laila, um, he mea no kākou e nanalu, a eia mai ka nīnau, he aha ka manaʻo o ka mea ola? A no laila, ke noʻonoʻo wau i kēia, uh, ka mea ola, ʻo Iesū hoʻi. A noʻonoʻo wau i ke mele ʻo Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola, nona nā mea a pau. Um, a noʻonoʻo pū wau um, i nā wā aʻu e noho mehameha, manaʻo wau mehameha, ʻaʻohe kōkua, ʻaʻohe mea, a ʻaʻole hiki ke ʻike i ka lamakū. Noʻonoʻo wau, ʻo Iesū kēlā lamakū, ʻo Iesū nō ke ola, nāna nō e kōkua mai. A no laila, e nā hoa, he mau manaʻo paha kā ʻoukou? ʻAe. Hilinaʻi kākou uh, i nā manaʻo, i nā hana, i nā ʻōlelo a nā poʻe i ʻike maka iā Iesū Kristo. I ka wā, ka wā ona e ola ana ma kēia honua nei, kona mau ʻaposetolo, nā poʻe i uh, ʻike maka iā ia i kona hoʻōla ʻana i nā poʻe a pēlā aku. A pēia pū no kēia wā ʻānō, e. Hilinaʻi kākou i ko lākou mau ʻōlelo, ko lākou mau hōʻike. A no laila, he mea nui kēlā inā he ʻoiaʻiʻo a i ʻole he ʻoiaʻiʻo ʻole kā lākou e hōʻike nei. Pehea kākou e ʻike ai inā ʻoiaʻiʻo a i ʻole ʻoiaʻiʻo ʻole? Um, kekahi manawa ʻōlelo ʻia, oh, kēlā mau poʻe Momona, eh? Ko kākou mau poʻe ʻekalesia. Kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, ah, pā kuʻu naʻau. Inā pā kuʻu naʻau, he ʻoiaʻiʻo nō. Akā, ʻaʻole uh, he hoʻokahi haneli pa, pakeneka he ʻoiaʻiʻo i nā manawa a pau, eh? Ko kākou hahai ʻana i ka naʻau. Akā, pehea kākou e ʻike ai um, inā he ʻoiaʻiʻo kekahi mau mea. Noʻu iho, a ʻo ke ola, ʻaʻole pili no nā mea ʻoiaʻiʻo wale nō, akā, nā mea e hōʻola ai, nā mea e ola ai kākou. No laila, inā hauʻoli kākou i kekahi mea, he mea e hānai mai nei iaʻu. No laila, noʻu, pehea au i ʻike ai ʻo Iesū Kristo, he ʻoiaʻiʻo ko, koʻu ʻuao, a ua mihi nō au i ke Akua ma o kona inoa. A ma ia hoʻoponopono ʻia ʻana, ua ʻike nō au ʻo Iesū Kristo kuʻu ʻuao. Akā, inā ʻaʻole wau i loaʻa kēlā ʻike, kēlā hana, kēlā manaʻo, ʻaʻole hiki iaʻu ke hōʻike. No laila, maikaʻi ka hilinaʻi i kā haʻi hōʻike a ʻōlelo, akā, he mea nui ka loaʻa ʻana iā ʻoe kāu kahaʻina pilikino, eh? No laila, he mea nui kēlā noʻu i kēia mau lā. ʻO ka pilina moku ʻole me Iesū. ʻAe. Mahalo e Lono no kēlā, no kēlā manaʻo. Uh, ʻoiai ʻike wau uh, ʻo Iesū ka mea e hoʻopolapola iā kākou, a pēlā Yeah. e ola ai i loko o ke aʻo ʻana nā haʻawina mai nā hihia mai, uh, ʻAe. e huli i ke Akua i, i Iesū e uh, hilinaʻi i ka ʻUhane Hemolele, pēlā e ola ai kākou, ʻeā. Yeah. Uh, Pehea ʻoe e ʻike ai ke kupaianaha o nā maka inā ʻaʻole ʻoe makapō? Inā ʻaʻole E pilikia kou maka, e. Noʻonoʻo aʻela au no ka no ka mea ʻai, e. Hoʻomaopopo, ʻaʻole wau hoʻomaopopo i ka ka manawa kikoʻī aʻu i ʻai ai i ka ʻai mua o ka poʻe ʻInikia, akā inā ʻai ʻoe i ka ka mea ʻai ʻInikia, oh, ʻĪnia, kala mai iaʻu, ʻĪnia, oh, ʻono loa, eh? Akā pehea e e hōʻike aku ai i nā poʻe i ʻai ʻole ʻia, nā poʻe i ʻai ʻole i kēlā mea ʻai ʻĪnia? Pono lākou e ʻai. Ia, hiki iā ʻoe ke wehewehe a hōʻike kou manaʻo akā inā ʻaʻole lākou ʻai i ka ʻai ʻĪnia me kēlā mau kale, kēlā mau spices, kēlā mau mea, oh, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hōʻike ponoʻī Yeah. i ka ʻAʻole ʻono hiki ke o kēlā ʻike mea i ka ʻai ʻono ʻĪnia. a me ka pika. E, ʻae, ʻae, E. ka pika a, a me ka, um, he aha kēlā? Me kēlā waiū, eh? Hoʻokomo ʻia ka, ninini ʻia ka waiū i i mali, a maʻalili nō hoʻi kēlā pika. E. ʻAe, ʻae, ʻeleu, Oh, ke ʻeleu. hele nei wau a pōloli, akā pololei, ʻaʻole hiki ke nānā i ke kiʻi wale nō. ʻEā, Yeah, yeah, a ʻae, ʻae, pono ʻae. e hoʻāʻo i hiki ke maopopo i ka ʻoiaʻiʻo o kēlā, Yeah. o ka ʻono o ka meaʻai ʻĪnia. E, e, ʻO ia. ʻai me ka laiki, ʻai me ka ʻuala nō hoʻi, a i maʻalili ai nō hoʻi kēlā pika. Ma ʻAe. mua, ʻaʻole wau ʻono i kēlā ʻano curry, akā kēia mau lā, hū, kēlā mea melemele, Keu, ke kai e. curry, Oh, oh, ʻoe ka he melemele, ʻono e. maoli, ʻae, he ʻono maoli Oh. nō. ʻOno wau nā mea a pau, ʻulaʻula, ʻōmaʻomaʻo, ʻulaʻula, melemele, Nā pō, waihoʻoluʻu nā mea a a pau pau, loa. e, nā mea, e, e, o ke ānuenue. Ola, ola. Mm. Ola. Pehea e Kaipolani, he manaʻo paha kou? Um, hoihoi no ka mea ʻo ka, ka paukū āu i hōʻike mai ai iā kākou, uh, na Iesū haʻi ana iā Iosepa Kamika lāua ʻo ʻOliva, uh, ʻAe. ʻo wau ka mea e ola nei, ʻo wau ka mea i pepehi ʻia. I mean, aia ʻo ia e haʻi kūhelu ana i kēia mau kānaka, eia wau. ʻAe, ua pepehi ʻia nō, ua kaulia ʻia, ua kaulia, ua molia, a eia nō wau e ola nei. A hoihoi loa, ʻeā, no ka mea, inā kākou, i, e like me kā Iono i hāpai aku nei, inā piliwi kākou, inā hilinaʻi kākou, he, he ʻoiaʻiʻo nā um, palapala hemolele, a inā piliwi kākou i kēlā, piliwi ana kākou i kēia ʻōlelo a Iesū, nāna e hoʻopuka ana, um, ʻae, ʻo wau nō ka ʻUao me ka Makua no kākou ma ka pākahi, a hiki iā kākou ke piliwi iā ia, no ka mea, nāna nō e hoʻopuka nei iā kākou i kona ola. A he nani maoli nō. Inā pēlā, I mean, ʻaʻohe kumu e kānalua iki ai kākou no nā mea a pau i āna i hoʻohiki mua ai, no nā mea āna i um, ʻōlelo ai e hoʻomalu ai iā kākou, nā mea e hoʻoikaika mai ai iā kākou. I mean, inā ʻo ia e ola nei, a ke ola nei ʻo ia no ka mea, ʻo ia kāna ʻōlelo, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo pēlā inā ua pau maoli nō ʻo ia. No laila, he mea e ʻano hoʻolana maoli ai ka naʻau, keu hoʻi me ka noʻonoʻo ʻana i uh, ko kākou mau kūpuna a ka poʻe i hala mua, e ola pū ana lākou, e hui hou ana kākou me ia mau kānaka aloha nui ʻia. He mea e hauʻoli, ʻoliʻoli loa ai ka naʻau i kēia nūhou hoʻomaikaʻi. He ola nō ʻo ia, ke ola nei. Nani, Mm. hauʻoli nō. ʻAe, he, he hauʻoli nō ka, ka hiki ke hui me nā uh, lālā o ka ʻohana i uh, haʻalele i kēia honua, uh, akā, me ka mōhai aloha o Iesū, ua hiki nō iā kākou ke hoʻi pū me lākou. Uh, He manaʻo, he manaʻo koʻu ʻae. e hoʻopili pū me kā Kaipolani. I ʻae. kuʻu komo ʻana i loko o ka ʻekalesia, ua aʻo mai nā poʻe mikionali iaʻu, oh, he mau loa nō ka ʻohana. And ia manawa, he 18 oʻu makahiki, a noʻonoʻo aʻela au no kuʻu kaikuaʻana, he ʻumi makahiki ka ʻokoʻa ma waena o māua. Noʻonoʻo aʻela au, ʻaʻole wau mamake e noho mau loa me kēia kanaka ʻo kuʻu kaikuaʻana. No laila, akā ʻokoʻa kuʻu manaʻo e, kuʻu naʻau kēia manawa, akā noʻu, hauʻoli wau e hoʻoponopono ʻia ana nā mea a pau, nā nāwaliwali a pau, nā pilikia a pau ma muli o Iesū. ʻAe, he hiki, e hiki ana kākou ke hui hou, akā e, e hoʻoponopono ʻia, no ka mea, kekahi o ma kākou ʻaʻole makemake e noho pū me nā poʻe i ʻO ia. hoʻopilikia ko kākou ola, e. No E, laila, noʻu, e hoʻoponopono ʻia ana nā mea a pau. ʻAʻole ma kēia wā o ke ola kanaka. Ma hope mai, e hoʻoponopono ʻia ana nā mea a pau. ʻAe. Inā hoʻoponopono ʻia ma kēia noho kanaka nei, a maikaʻi. He pōmaikaʻi maoli nō ia. Akā, he pōmaikaʻi maoli nō ia i ka wā e hiki mai ana kekahi. ʻAe. E, Pololei. nani. No ka mea, ʻōlelo, ʻo ia ka hōʻike hope loa, ʻeā. Ke ola nei ʻo ia, a ma muli E, ona, ola ana nā mea a pau. yeah. Nā hihia, ʻAe. nā pilikia, nā mea kūpono ʻole, nā mea maikaʻi, a ola ana nā mea a pau. ʻAe. Ola. Iā ia. Oh, nani wale kēia mau manaʻo a noʻonoʻo wau i ka pewa ma ka waʻa E. a i ʻole ka ka ʻumeke. A noʻonoʻo pū wau iā Iesū i kona i ka nui ka nui o kona aloha a ka nui o kona mana e lawe i ka ʻino, e lawe i ka maʻi, e lawe i nā pohihihi, ka ʻīnea, nā mea a pau loa a mākou e hopohopo nui nei a e manaʻolana nei, a ʻaʻohe, ʻaʻohe ala e hoʻi i, i, i ka Haku. ʻOiai, ʻo ia ka makemake o ke kepeloa, akā, ke, e like me kā ʻolua, ke ola nei ʻo ia, a a ʻaʻole hiki iā kākou ke poina i kona mana nui. Mm. Ua lawa. ʻAe, ua lawa nō. Ua lawa kākou i kona mana, eh, kona pōhaku. ʻAe. E, no laila, um, mahalo e nā hoa, ua mamake wau e pani me kēia mele, ke ola mau nei nō kuʻu hoʻōla. Um, e ʻoluʻolu, e huikala mai i koʻu mau hemahema, e hoʻāʻo ana ma ka nui i hiki e hīmeni i ʻoluʻolu i ka pepeiao. Um, akā, ʻo kēia kekahi o koʻu mau um, hīmeni punahele, um, a maikaʻi loa ka manaʻo o, o kēia mele nei. A no laila, e nanea ma ka nui i hiki. Um, ke ʻike maoli nei nō wau, ke ola nei kuʻu haku mau. Ua kaulia ia eia naʻe, ke ola nei kuʻu alakaʻi. Ua nani kona aloha mai, a ʻo ia kuʻu mea pānaʻi, ke ola nei a hānai mai. I koʻu wā e nele ai. Nani. Ua ola mau kuʻu haku ē, ua nāna aloha iaʻu nei, a nāna e kōkua mai, ke nele au a make wai. A nāna e kōkua iaʻu, e hoʻopau i koʻu makaʻu, a nāna e hoʻomakau, hoʻomākaukau i maluhia koʻu naʻau. Ke ola nei e kaikai ē, iā kākou hoʻi ma luna aʻe, a ʻo ia nō ke Aliʻi Iesū, Mōʻī Kahuna Kaula pū. Mai iā ia mai nā mea a pau. Koʻu aho ola neʻe au Ke hoʻomākaukau nei nō ʻo i wahi maha noʻu ma ʻō Ke ola nei me ka nani E mele e hoʻonani He ʻoli ke ʻōlelo aʻe ʻO ia nō ka hoʻōla pānaʻi E Mililani hoʻomaikaʻi Hoʻōho haleluia aʻe E ʻoli mai nā mea a pau Ke ola nei kuʻu Haku mau. A ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Oh, maikaʻi nā hoʻomau aku ʻoe i ka mele, A i ka ʻo hīmeni ia hou. kākoʻo. Mahalo nui. Um, mahalo nui e ke hoa ke hīmeni ʻana mai. He nani maoli nō. Pēlā kākou e mililani maoli ai i ke Akua. Um, aloha lā Pakoa iā kākou. Me ia mau Aloha lā manaʻo, Pakoa. ʻo ia. Me ia mau manaʻo e pule hoʻokuʻu kākou i kēia lā, naʻu nō ia. E ka Makua lani, eia mākou kekahi o kāu poʻe keiki i ʻākoakoa ʻenehana mai e mililani aku a hoʻomaikaʻi aku. Aloha aku iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai ma luna o mākou. Ke aloha nui nei mākou iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iesū, kona ola ma ka honua nei, kona ola i kēia manawa e hoʻōla pānaʻi ai no kākou, he ʻuao no mākou i mua ou. Eia mākou e mihi nei i nā, nā hemahema, nā mea pōkole. Nāu nō e ʻoki a hoʻokaʻawale i hiki iā mākou ke hoʻomau, hoʻomau i ke aʻo, hoʻomau i ka hoʻāʻo. Nāu nō e hoʻoikaika mai iā mākou i hiki ke hui hou me ʻoe i kekahi lā e ke Akua. ʻO ʻoe pū me mākou ma ka pākahi, ma ka nui, a i kēia pule, iā mākou e noʻonoʻo nui ana iā ʻoe, i kāu keiki, kāna hana nui ma ka honua nei no mākou. Ke aloha nui nei iā ʻoe e ke Akua. A me ia mau manaʻo, eia kā mākou leo pule, ma ke inoa o kāu keiki aloha nui ʻia ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Aloha nui kākou. Aloha. Aloha. Mahalo nui. Aloha.